हाँ, पिकनिक में जाएगा सब। दो बस हायर करेगा, अच्छा से जाएगा पिकनिक में, डुम्बुर में जाएगा पिकनिक में। प्लीज रिपेंट, अपना ईगो को छोड़ो, अहंकार को छोड़ो, जो अरे ये वो है, वो सब छोड़ो। ये टाइम जितना है ना, ये एक चांस है, इसके बाद हम लोग को मिल गया, हम लोग जाओ। आफ्टर 16 तारीख के बाद हम लोग सब मिलेगा फिर से, ठीक है? हाँ, पिकनिक में जाएगा सब। दो बस हायर करेगा, अच्छा से जाएगा पिकनिक में, डुम्बुर में जाएगा पिकनिक में। प्लीज रिपेंट, अपना ईगो को छोड़ो, अहंकार को छोड़ो, जो अरे ये वो है, वो सब छोड़ो। Chwng tini ani mung puila swkang sawana, ani mung Baithang Debbarma, hwnkhe ang sal kolokma dwgwi ATISA ni General Secretary wngwi samung khlai tongo. Tei ani logi o sokphaikha Vice President, AGS, hwnkhe Treasurer, omo hai khe sokphaikha tei chini CEC member, hwnkhe tei division ni kwbangma workers, ATISA ni workers rok sokphaikha. Hwnkhe chwng tini totally oro chwng sokphaikha around 40 to 45 jona omo hai. Last year sokphainai rok chwng calculation nai manliya, exact figure rwi manliya, but confirm 40 above omo hai chwng sokphaikha. Hwnkhe tei kaisa thaising je question khaima hai, chwng tangwi bubagrano tini o jorao last tini o, tamni 13 o midnight omo hai o horo jora chwng tini phaimani hwnkhe kaisa no uansukmung je separate statehood je bubagrani demand ba je Tipraland ba Greater Tipraland same, obo kuno different kwrwi. Ka hai phano bubagrani thani o chwng nuhurkha bo je o je demand no fulfill khaimanai bono khlai mansinai. IPFT ni kwbangma tongo chwng nugwi phaikha, borokni thani o chini expectation kwrwikha, totally hopeless wng thangkha. Abagwi chwng uansukha bubagrano chwngno o solution chini je muchungmani je demand no abono bo fulfill khainai hinwi chwng uansugo. Tei abagwino chwng tini oro chwng phailaikha. Emne chini total chwng oro tini phaimani hwnkhe 40 jona hai phano chini voter hwnkhe chwng 215 omo hai chini voter tongo. Obo hai ta hwnkhe nukhungni wngwi tabuk chwng to jotono young, chini nukhungo parents tongo, father mother omo hai kheno chwng praino nukhungo tin jona khe romkheno chwng above tongo omo hai ta. Chwng tini ani mung puila swkang sawana, ani mung Baithang Debbarma, hwnkhe ang sal kolokma dwgwi ATISA ni General Secretary wngwi samung khlai tongo. Tei ani logi o sokphaikha Vice President, AGS, hwnkhe Treasurer, omo hai khe sokphaikha tei chini CEC member, hwnkhe tei division ni kwbangma workers, ATISA ni workers rok sokphaikha. Hwnkhe chwng tini totally oro chwng sokphaikha around 40 to 45 jona omo hai. Last year sokphainai rok chwng calculation nai manliya, exact figure rwi manliya, but confirm 40 above omo hai chwng sokphaikha. Hwnkhe tei kaisa thaising je question khaima hai, chwng tangwi bubagrano tini o jorao last tini o, tamni 13 o midnight omo hai o horo jora chwng tini phaimani hwnkhe kaisa no uansukmung je separate statehood je bubagrani demand ba je Tipraland ba Greater Tipraland same, obo kuno different kwrwi. Ka hai phano bubagrani thani o chwng nuhurkha bo je o je demand no fulfill khaimanai bono khlai mansinai. IPFT ni kwbangma tongo chwng nugwi phaikha, borokni thani o chini expectation kwrwikha, totally hopeless wng thangkha. Abagwi chwng uansukha bubagrano chwngno o solution chini je muchungmani je demand no abono bo fulfill khainai hinwi chwng uansugo. Tei abagwino chwng tini oro chwng phailaikha. Emne chini total chwng oro tini phaimani hwnkhe 40 jona hai phano chini voter hwnkhe chwng 215 omo hai chini voter tongo. Obo hai ta hwnkhe nukhungni wngwi tabuk chwng to jotono young, chini nukhungo parents tongo, father mother omo hai kheno chwng praino nukhungo tin jona khe romkheno chwng above tongo omo hai ta.